Twerowa, twero pa dano, twero pa dano, twerowa, twerowa, twero pa dano, twero pa dano, twerowa. Ada kaka acholi ki yomcwiny madit atika tika tika an atamo ni abino acaluting Uganda police ma gulu i ngo ma otimo me mako lumerok pa Acholi Fatuma Aleng ki jone ma nongo gin gitamo ni gin pe gimakke gin gitamo ni gin gitimo gin mo keken I am saluting the Uganda police Uganda police pe myero wuwek police me Uganda odok partisan jo mogo macalo Fatuma Aleng jo ma balo nying gamente jo ma balo nying Uganda police jo ma balo nying president Museveni an atye i NUP aloko ki gange i Agago I am the flag bearer me Agago county i NUP. But I'm saluting you now. Aleng Fatuma enoni pe romo bino timo jami macilo kumeno ci kineno Aleng Fatuma ni anena. Aleng Fatuma has got to face the law. Aleng Fatuma ni myero kitwe, myero ocit i buc. Aleng Fatuma is supposed to go and be in prison for ages. Aleng Fatuma en aye mobilizing lutino pa dano. Aleng Fatuma en aye tino weko latin moni muto ni kineko. Aleng Fatuma atye ka leko Uganda police ocung matek. Dano ma lumiyo kumeno ma gikelo peko paco kumeno myero pe kiwek the law should catch up with them. Kare ma aneno ma kimoyogi i nyim dano Anongo ni yomcwiny ca pe dong aromo weko aling atye ka bedo i miting ki dano ma myero acit i kampen ento gin-ni dok oyomo cwinya wek atamo ni abin ami dwona salutation Uganda police wa I salute you aling Fatuma pe loyo ngat mo. Aling enoni pe loyo ngat mo aling myero kiter aling kono aling kono anga ocit acita obed i prison that is where she belongs and that is where she suppose to be pe ibino ka leno kaka acwali kumeno marac kumeno ni in dong in tye wii rac wii rac ki rac wic ango kenyo lwoki mwonya wan owok iye ni in dong pud ibino kunu macalo in anga aling Fatuma should go to prison aling should go to prison. An apwoyo Uganda Police me mako Aleng Fatuma. Wan watye ka kuro neno ngo ma koni bino. Apwoyo mada. An abedo mego Wino Kidi, aloko ki i Agago County, i Peribong Sub County, Agago District. Rwot omedo gum.